above all powers, above all. Kabai kokbai jotono lamsogo jini Bible serang monggo ke padi hani hai seng kaidene kok serang lai mani bekat thanlayana sengan sekam ang surina dogra kaidono hambai ro nang sungno hani hai sal kamaro bika nene kok no wansog lainani serang lainani kongma borok kebuino siani bagai manak mawo himui tongo tebo kawang ma tahuk ni jorao senuko kawang ma dalar furnai ba kawang ma sial hai merane bisingo habi tong mani senuko kaido nini kok thai bai kara mana ni neng suba tebo saktare nini kok thai no sung bukharo sirang mana ni kaido no sung pandori subadi jate lama koror nai pai pro sung kara ngai lam soi lama tong mana ni bagi tebo kawang ma kamajak tongo borong nini kebuyo to himan bagi kaido no suba tini hani kok thai sirang layana jeng temani kok pirana ba kok pirna ni bekha bomo hai ngan nang bono tu jeng sirang layana kaido no suno nini phola ba kol pe ni bugra ji suning besi ko kaido tan surisa amen ke padi hani hai jeng thang layana sini namo ang polona love mo love mo 118 verse 17 love mo 118 verse 17 ang polona ang thiglak tamoke kathang tong nai te subra yung ni samung rokno ang saklay nai ro love mo sawo ang kathang tong nai ang thiya kathang tong nai temani bagai kai tu ni samung no saklay wani bagai tabo kai tu ni samung tambe jengkam kena siwo kai Jesus Kristo Calvary Cruso thiye sumso krokno bus koto ni yak ni piyoka jebono poitok lai nai bo bus koto ni yak ni yoka obo hai boni samung ke boni samung no sung tabo buino saklayo obo no kotma kaham ke thangnayo nirong mu jotong moina je nai nei ro zamani bagai sung kai ni kok thai no pir thai klai ang yakaba kotma kaham no sung tamani pir thai klai kotma kaham sinai ro tamani kotma kaham no pir thai sung mu jotong moina obo no sung sereng laika tamani mala kotma kaham engka jotto ni sai kotorku jini subra Jesus Kristo ni dagimon tebo jeng omno tiye jeng kawangmana wacho laika je kaisa khoroksani phola sengsar nisai sengsar bebag nisai na tuanai mulyawan ku gate jeng jini phola no painani jini phola ni dam agene subra Jesus Kristo Calvary Cruso roiroka jini mana jini phola jotto phola na tabok paijak tamake bono tabok rikhok nanani tabok bo paiwi jeng manei buini birthday ro thangai manei gift langai thangmani tabok gift nang already gift ni dam nang rozak tamake tabok bono nang te khoroksa nangnai bo thangai nai nani asukse getabo omong haina jeng jini borok muni shoni phola jeng asai kena sumso ni bagai morke thangai tongmani piaba tabok Jesus Kristo boni thuibai bono o lamano nori rokha tamake tabok bono kubui no siroi abono piok nani asukse damke agene rozak tabok bono tui khok nai nani dam rozak just bono na hoi nani asukse ke kai jeni kok pirma baina kotma kaham no pirma baina jeng subra Jesus Kristo no jeng khatung roi mana tongthok roi mana te mungsa samung no omosu kai to no khatung roi meya ke jeng kotma kaham pirma bai
jini thani sokat tongo kaidor kok romani tongo jono sokat ronai hnai teibo jeng kaidoni kok piriang ke jeng mane kok piriani abo borok kemaka boroni phola kemaka ke aboni masra jeng no bernai temani bagai jabo grondi neng lama hakor lama hakor tongmano neng siwi tong koroksa bai pai tong neng siwi tong tutui hakor nugui tong tutui neng bono saya oke bot to siawi si tui payo neng si tutui neng noro lama neng gandawo one oro hakor tong ukuri buino sarani ko pia neng saya wi bot tui ka oke neng mazra berjak nai yang mohai jeng bahaynya kajian kok pilih yang ke jeng pura mazra berjak nai bono bar jeng nai leka thang nayo get tei kaisa jeng temani bagai kajian kok pilih thai temani le morge busoy cukno habu soy borok ro kajian kok no yaca gya muthangzagya hingke borok morge o soksinai hani bagai jeng karo ino kai kotma kahamno jeng pilih thai kulayo agar tini ni serengjak na hingke tini ni topik hingke bomohai bekha phola muthangri man ngakaba phola muthang mannai bekha phola jeng jeboro kotma kaham jeborok asai katal unza jeborok muthangza jeborok kebu ke Kristen boroni thani phola muthang manani boroni thani authority roja oko jeng phola muthang maya tumake jeng phola muthang manani lama jeng khlai dong kaitor simisi muthangi mano haipano jeng abono piri mano manana jeng khlai mano jini khlai thai ke kok pirnani u kotma kahamno sai khnan ke borok busika boroni bekhao nangka angka borok abo muthang mane phola borni phola muthang jagi mana ke phola muthang mannai bekha borok ni bomohai bekha nganana phola no muthang buini phola kamajak no kaitoni thani tobunani ngekeba phola kethui no muthang nani bagai Kristen rok ni bekha bomohai nganana abono tini jeng wansok layana puila jeng sini Yesus Kristus haina sini bekha nani nangai phola kamajak rokno hamjak nai bekha nani nangai Yesus Kristus sini subre Yesus Kristus besek hamjak sini phola mane borok ni phola no besek hamjak hai bagi bosawo jeng poreleka Matthew chapter 16 verse 26 no sengsa bebok sengsa no mani ban tuma khlai nai ni phola kamaka angke ge sengno muthangna ni bagi bo kaitor bo borok ngui sengsara asai pekya seng jini phola no muthangna ni bagi asuk sengno hamjau ani seng John chapter 3 verse 16 seng tuan no kaitor sengsara asuk hamjak ma bai boni songdari sajlana rohorka bono poito khlai borok rok komoyawi muthangjak ma tei khlai ni seng nugo ge sengno hamjak mani besek seng bono nuka sini ge omohai no neng buini phola no mutangnani phola kamajak no mutangnani ke neng u phola no hamjak nani nai u phola no neng tui u phola komor nai ka komori tongka komoroni lamo thangi tongka u kok no wasogoi neng hamjak nani nai ke omohai kaman sengnugo no bumo bufa Kristen yako takubu Kristen yako saijeng na Kristen haipana boroni phola no tui mungsa wasogya geseng demohle phola no hamjak mani kri nya ka kubino sia kha geseng kubino sike phola no hamjak ka seng boroni thani kokpirani lama naituk nai get tamate bo seng chini thani bo compassion tongani nai seng khalogui je borok no seng je jinis no hamjak ko no khalogui nai sing ge phola mo thangna bagi kha kholok nani nai waisi unung waisa kokpir kan ke bai kunzu mane sak nang ya phanang nai rewa jak thang prong kai no bengai phana ro honai
nono jolai fana rokonai nono kutugui fana rokonai ke potre pot ngi mana hai fana kakolok ngi dong nai tining ya ke kana ya ke teni omai ke kakolok waisa kutugui roja ke titang dia mendra kamai tribe besting omai ya jeng kakolok ngi nai ke boron bagi shuriwan nai shuri gui tangan nai bar sang tangan nai je mana no seng hamza ke boron kalogui nana ni jeng mana temanai jeng saktar. Okay, pada Bible kalau bayana Roman chapter 9 verse 1 and 3. 1 to 3. Roman chapter 9 एक ni sini tunjura bokrogo tongo kok bokrogo kai tuni chongjak borok ni kok ani ok kok kubuise ang Kristo ni borok hake kok tatal saya ani bisingo pola ketar tongma bai ani bekhabo ok kok no kubuise hni sawo ani borok rok ni bagai ang busuk se kha khamai matong busuk se kha yogui matong borok se ani kaham buthui geja ang borok ni bagai henke ang kaitor bai phana sarai jakthun Kristo bai phana tama tongthun or Paul ni bekasang lugo Paul tmaisa ani borok ni bagai ang kaitor bai sarai jak phasi tong sinai kaitor ni sarai meng phasi nang sithun kaitor bai ma tong ya phana ung sithun hai phana ani borok rok no ang kebuino siui methang jakthun hnei musungo ukokso ani borok rok ni bagai ang busuk se kha khamai matong kebu methang jaknai ro kebu asai kata ungja ro puila sekang ke sak ni nukhung ni borok no bekha angra ang haino jepro ang kebu ke kai koni kokno saimana ba methang jak mani kokno siu apro ani nukhung ni borok no puila sekang ito magro ang haino borok gu girjale thangi tongo haipon kebuino sia ke borok no tani pirna ni bekha balai kana musung ke bon iya gulo taku bukuro ni tani bon iya gulo jini dofa ni tani ke dofa pai nukhung buma bupa nukhung taku buku dofa omai ke sopai kawang mahani bagai kawang mo jorawono ang jini tumanai jini leader ro bai kok saharu tuman like kong ang hai Kristen tongo de kebuino sia we girjale thangi tongo hapen mo thangja mone kok sia okay ani mothawo chubai de mana ani association chubai de mana sini dofano chubai de ore klaimano kebuino siroi de mana obo haike bekhawo phayo gamon bagina kaidin kok pinani musungo pia obosung mane obo tomai chesnai omo automatic hai nang kebu mothangja kanke obo phainai sini bekha jeng apostol Paul hai ngai nango om hai engkang ke jini taku buku grong ni mane jini pola kamaja krok jini dopa rok no jeng wan sogui jeng hamjak ma tongka ke jeng teibu mane khlai manai pola kamaja krok no mothangai manai geti na dike se thangaya na Jeremiah chapter 20 verse 89 Jeremiah chapter 20 verse 89 dia purwana dumungno ang bini kokno khusaya eba ke bini menggai mengsapano saya gnai sakhe hake adni sorry tamni hinba ang kok sabrum no hamyate komormung gnai jiri khogui sawo tamni hinba subrayungni kok rok sama bagino salbrum ang lasima sengsa te belai ke naislema mano temengno ang bini kokro kursaya eba ke bini mengai mengsapano saya hnei sake hake abo ani bekreng bisingo hor haike khasob jagi tongka ang abono bisingo ke tomte lengsukka ang abono te tongui manglakha
Jeremiah ni jorawo jeng sai mano Israel rok ni thaniwo jotto ni sai manak jora ni jeng romi mano temane mole kabang ma diari saklai mani iya gulo diari rokhujak mani iya gulo boro kaidoni kokna ya kaidoni kokno khunjukan ya omo hai boro ge ba ban ge boro azora wotma boro buini tolawo tongjak bui bai temanai sele khatiroi tlangjak Babylon ni tolawo tongmani jora omo hai jorawo kaitor Jeremiah no rohorka dia Jeremiah bo temanai bo kok kaitor ni kok sarere bui bai haya hojagu gune taku khuro bai haya hojagu nice lejagu podre podungja woro chungsa verse 8 of chunglugo piaba bo hani bagino om hai mani bagino ungzak mani nice lezak mani bagino bo engka dei salia thuye thuipe bistin ni om hai ke boni bukhawo engka borok ni shoba boni bukhawo om hai ka so te angka ni kok salia je mani bistin obo hai piaba oro chung verse 9 nugo ang sayai somania neso sayawi tongwani nai nei kya hai kono tongwi meya sayawi tongwi nai mani ane background bising se hor hai ki sungui bukha bising hor hai ki sungui sungsu ane hor khama hai ngi dong bukhawo musung mani sayawi tongwani nai kya hai kono sayawi tongmali ya washi bisu sung homo hai ne kok sa kaidin kok sawang nai hai kono borok interest kri ka hai kono bukha thui thanga pro sawang musu jepang paistheng ne washi bisu anggo mo hai ne ane mo sarano bisu 사원이 뭐 진이 버러는 타네 그분이 무슨 사원이 삭탈까 하이바는 그분이 시원이 무슨이야 그분에 때문에 낭작이야 어버카이 그러니까 하니 바게 와시쇼 안 때문 제파는 것이든 데 가는 꼭 스사리야 망리 actually 진이 더 하니로 2008이 지면 삭탈만이 게 보니 야글로고 Korean rok ni subama bai yang thangi chen jaga wo phunugui kha sin seminar rok no ge kwangma borong no positive response mano belai jotto borong no jaga bai use omong nei ro ge boni ya gulo Korean rok thangbai kha ko kri kha ge sin finance support bo kri kha boni ya gulo bo ang nijini sakni omong bai ne sakni rang bai ang busule mazaba haibane ani borong no hangjak mani bagai ani doha no hangjak mani bagai ani taku buku jati no hangjak mani bagai an orni Bengaluru ni simi sabni rangbai ne khorsa bai ne flight ticket ok nawi an thang omai keno ani mungsa samkrai haipena kaidin kok biri ne mano khorsa sungni mothawo semena de khlai mano ani mungsa faida kri sungsani nai ni ka ketma mala nang para thangi फाइनली कम से कम खरबसा नि खर्चा 20-25 हजार थांग के नंग तो लाख पति पन नंगी तो खां के ले दिने माने तमनाय hand to mouth si omo hai wasisun kan kok pinero tongo hai pana omo hai jorawa pana anita do pana hansak mani bagi ukok no tlangi pinane musuma bai thang ga waisu bisu as omo khaibu yang ke Jeremiah hai je three pebis ten gamai pebis ten koma pebis ten omo hai ro bukhau pai hai pana hai desa bukhau pai bi hai be nya ko ma sakhanai mang nai kai ne ko bai desa pan encouragement for you ge age wo jin tripura fellowship nei ang tongma bai 25 km ge 25 km thangai hor ektar wang so pai hor dipor ektar go bible study play borok samang pai pai ke je borok no bible study play omai ke what do you rogo flyover tolar rogo nai singi omo hai ke ngi payment hai pana jini borok ni response positive response asik maya just teman nai ritual high formalities high payo ring antang ke bapai ke ring ka omo hai get omo ikin tamu ke to kerja response kerja ke omo ke wasu mana omo rokno wasu omongo asik kosto kai mani mungsa omo keri ke wasu te klelia
haine wansok hai bana haine hai bekha pai pi mane hai be ngia kho emang male neng cost to khai male maya omo haine Jeremia bung khana ro Jeremia hai sa angkok salia hin tong mane hai bana bekha hor hai sing ri tong su sadi hin hor hai ke sing ri tong khawi tong ni sa ke omo hai ke sini tu pro fellowship no ba sakta ca 3-4 bosok dewa pana sing kana ane ek puisa borok no teman hai gari bara rodi thok bara rodi ni bang saine ya ulo hai pana sini khoroksa ulo ke kisah masa coba ka sini taku amoni sini fellowship ni bising no hai pana ane ang mana ane voluntarily ang kaido kalau ang ni go si mana ya teman ke ang Jeremia ni kok no salah nai masih ke sini kaido ni kok pin nai kebi kok pin nai dong ni tani bu om hai bekas tong mani nang nai ni sawan ni nang nai mani sia ke jeng wai shu om hai jora sok pai mana kebi kaido no man nai ro kebi kaido ni kok pin nai ni wan sok nai ro bom bonong ni bekau kebu gen kaido ni kok no pin nai ni neng bekau nakha kebu nim tani kothma kaham kebu tong ke nini tani go om hai jora sok pai nai gata kabang mana tong pastor evangelist tong ba om tong borok ni bagi om hai bekha khamui de tong kebu de tong ang sia teman male ang asuk bunuk ya asuk tong kha ke sini tripura tabuk Kristen at least 50% link kamung na sini boron bisingo ba 70% link kamung na bokrun simis Kristen mani timena ai bano abono ane mokol ba leba ane wansuk mung bela ang nuhoria just tuma omo kaisa dormo kaisa formalities borok teman nai omo paikena ramani to kana paikya bohai baptisma ro makena paikya obohai ai bano kotuma kaham je ang pirane nangai kotuma kaham kebui tongmani no ang saklai no nang nai obohai beka borong itani burden te tong kri ang sia mane caya ngi tong keba nakarten ai bana ani nu hormoni jora tu yang kawang mano omahai sini leader tong nerong tani ang nugia anyway ang sanani musul makasi kebui kai tani kokpi na hingke nini tani kosto tek to buibai haya hozak mani buibai buzak mani buibai bengok zak mani tong nai nenen bekha jora thui mani bo tong nai hai pana sini samong obo sami samahai ang thuyawi thangi tong mani ka kai toni samong no saklai nani bagi gisung bo omahai get jeng kai toni samong no khlai nani mungsa grei osung sarong ke thui be mani ka haku tong bagi neng thuila ang ke sukna ho sogi tong nai jeng sukna hat tamabu osung sarang ka bulai toklai kosto tekto tabok nang temang nai tabok rondi kosto tekto tong mai hai pia ba juk no hawo bese temang sawalai sungai beri temang nai tungre perfect asing na sasni tungre perfect temang sani mana kisah unsung ya ko kisgri everything is perfect ikan nang oza kasih tong nai tabok rondi nang mengsusuk satu kutung ma kosto kai kedo wo nini samung si kering kenen kedo satu kutung no tongui temabu no tangmani hanku hede ge sini Kristen do bang ke nok tuma jeng tur samung go kwaman nugo ani nok ngka jugno ha ang tabuk jugno ha ni poro ani kebui ani asol nok ngka jugno ha osung sarang ka serasani bagi si ani asol nok ngka jugno ha ke ang jugno ha tang namus geseng sini asol nagono tanam su to amba satong kutong ma kheto haine basai tong sasi omo kering ke chamong kering ke geseng oro engka kheto samong tang moni haiseng tong mani again sini samong kering ke better I go to home right ke omo haine parite ke Bible verse tang ayana 1 Timothy chapter 5 verse 8 1 Timothy chapter 5 verse 8 ang porgona verse 8 fiaba tumung no khoroksas jaiti masarok no naya nukya hangke aboni berese nok ni borok rok no suda naya nukya hangke jeng poito klaimani abono bo khibi ma klayo
poito kuri rok ni slice bo hamya ngo oro of course sung nugo mo tomana physical chubamun ni kok samani hai panan bomo ni sai bomo jok ni sai nangko tabong nung le nung thik no chuk no hani kok no siu nung kubu kubu ke muthangza nung siu ta mo hai pana ni taku buku kap dong ni mo bupa Christian sing yako nung wai se pana o chuk no hani kok usaya nung kot ma kam pina buna ya nge po uboro poito kuri ni sai si yaku ni sa to mo nung si dong poito kuri le sia oro hor dong hisi hai la chung norok dong hisi norok go borok sok nai hisi nung le si bla hai la ang kebuin no manjang ke ang siu bo borok morki o sok nai ani bu pa ani bu pa ani taku bu bo kai kristo no man yako mo thangza ya kon ke bo morki o klai nai tini khana bo tui mana ke morki no kulu nung si tu si saya nung nung siani borok non Kristen ni sai hayaku hai non Kristen tu siani bagi si sama ya nung le si tu si saya nung si hayaku ni orang kokso nggak tahu obono sung kebui no si kake nung saya itu maya hai Bible kelai back kelai yang para tang lai musalai kemana preaching pun ni buina punungan ni kaisan that is not the Christians Christians okay nini gana gini no sakra nini tong mong bai punu grade obviously sing sitai ge sin bukha tong ni nangai kai to ni kok no pir na ni ke nini bukha bomo khai ngani nangai phola kamaja ko no hamjak nai Jesu Kristo hai Paul hai jek nan nangai omo hai inyan ke nang phola no hamjak ma ya ke nang kok pir mi ya nang phola borong ni phola no hamjak man kan ke Jesu Kristo sak no ya permahai Paul sak no ya permahai nang bu ya permahai rang no hamjak ge jaga zomi no hamjak ge taku buku no hamjak hai pa nang ya kar manai gono to ne male phola no nang tor jago ge Jesu Kristo ni bisingo tong kan ke nang Jesu tor jak mana nang go tor jak nai Paul to mai sa obo ang lia ang trikya ane bisingo tong na Jesu Kristo sitabo ang lia ni sa kebu Kristen rong ke ang lia no obo Jesu Kristo bebang Jesu Kristo ni darati siamo boni jari siamo number 2 jang phola kamaja krokno hamjak nai boro bokot maka hamno pirimano ba phola kamaja krokno tobuimano tikasiam ke जों मुसुंगुइनो माने sak ni musuk mabaino जों sacrifice खालामनो नांनाय self denial sacrifice खालामनो नांनाय they phola no muthangnani bagai je nangma joratui जों माने नांखांके आनि जीवन फान आं रनानि बुखाव गसे wani bukara gose manan nai bukaw jo tiket tuj nai omhai ngan nai get kebu ni sengana nai kok pinani dake mo kebu ni nang Kristo nono rokha obo ni mission de kok pinani Bible saw obo sisi ni mission Paul saw obo no ani mission obo no ang pairo nai ani obono pair nan bagai Paul tumaisa ang subrai Jesu Kristo ano romani je samang obono pair nan bagai ani life ani lang mana pa sang torjak lia ani lang mana pa sang torjak malia nisa tege thui pa se ani lang mana ang roi maro sinai ni bo sao pari thangai nai samang 20 verse 24 Samang 20 verse 24 Samang 20 verse 24 ang porwana tamoke sobrai Jesu ano khlai di hnei remane a samang no khlai baina bagai ang thinano doro hnei khaka ya ani a samang engka kaidor kaidok mane kotma kaham sanani Paul tamai gose kaidor ano dage mane samang no pairone bagai ani lang mana pa no ba thina pa nang
dorok ni wang sukliya. Oke, o samangka kotma kaham, kaito ni kotma kaham, kaito kayok mani kotma kaham sarani nisa. Ketemu besini sama. Pastor ni sini ya jot ni no jak kebu-kebui, kaito no manai kebu-kebui ke matangzak nai kebu-kebui ke asai kata, jak kebu-kebui Krishna baru ni sama. Pia basong nuko pastor pun o samangka torzak dia. Jung sini jot ni si samang kotor kuka obo. O sama. Hani bagi lom sunai ini sawo, angkat kethiawi tangi tong mani engka. Kaito ni samang no saklai ni. Kaito ni samangka kotma kaham piran. Teman malah kai Kristo, kaito borok ngai asai pekya, borok munisiono mutangani Calvary Cross obo thikya. Tabo u kotma kaham ka sini bagi bo thikya, tabo sente bu sumjak na nang liya sini sumsok ni bagi. Obo kotma kaham. Ya u kotma kaham no, jeng pirna ni bagi, jeng nanggo sacrifice kelayan. Kokon tunggu Banglao tunggu kosto na korle kesto milena ne. No pain, no gain. Kosto kaya ke kesto gumaya. Getsen kaito ni kotma kaham no jeng pina ni bagi jeng kosto kelayan nane. Pila Korin na tanya pedi. Pila Korin chapter 1 verse 17. Pila Korin chapter 1 verse 17. Ang porwana verse 17. Kristo ano baptisma redihni rohoria. Kotma kaham pidihni sebo ano rohoro. Kristo kruso thimane abo samung nangya ya tuike. Elem genang ro kok sama hai sayawi kotma kaham pirdi rise bo anorohoro poltmansa kotma kaham pirdi rise anorohoro baptisma rodi ni rohoria oro mane no baptistar di mone kogia bo baptisma ro ka ko ekjon no hai pana boni bo samani konka oro Corinthian ro common problem tong boro ni tani doctrine bu problem tong mungsam bu problem san ngobu problem kabang mana ani bagi bo okok samane kotma kaham si kotor ku kotma kaham no siawi baptisma mungsa important kre pia wal sini orok teman no baptisma ro namu suka Christmas baptisma namu suka Christmas baptis kulu roidoka cela chakri genang ngai non Christian cela bai haza gai kajak nang ibarat chakri genang ba non Christian hapai sinai hapai kajak sinai ingkana baptisma kulu roir laika ka awo poro pol tmaisa kai to an kotma kaham pirna ni sero horo kotma kaham no maya we kotma kaham no yasa ya we baptisma bo mangsa important kre mangsa lap kre ke sini leader rock no obon sanam sungun kebu-kebu bo mutangzak kade nang bono jajai kayu mutangzai kok sari kok perdi kotma kaham sari prundi oke bo zugong pro baptisma rade obosi sam pastor ni sam baptisma nanis ya boleh sekarang kotma kaham pir nanis jawab no jeng kai thai gajeng zo to pastor ni simaya of course jakebu-kebui kaitan manai borong ni samangka kaitan kok pirani ketika siya number 3 wong ke kaitan kok pirani bagai bom hai bukhanta bukha kiriya karak kirinai borok kaitan kok pirmai kiriya entai bukha karak entai opposition tongnai persecution tongnai te borok hanya hunai lasi mengronai hai pana jeng obono khuzu kayawi bekak karat entai jes pana opposition karat enten hai pana ya kawido ya omo hai bekak angjek pana ya jes pana enten
yang ti blok kan ke yang ti pan thang nai yang ti kholor jakan ke ti basa ti pan thang nai omo hai ke bukha engta mana no omo ya jen aro kai ten kok tapi pebedi chin par ro omo hai tongo kai ten kok pi kan kai non Kristen kamang ma tongo bahasa wi godal rok tu ye mo tu bulai nai angje ke pan pinai khakla pate omo hai sama omo hai ni kok ya or tuma ni bukha je kapana kok pi nai yang tu ingke yang tu pondok aja ke yang tu ga bukha omo hai tong nai ang ane up kok pi ni bagai ang thian na kan thipan tong sinai hai por ang kok pi sinai omo hai bukha tong ni nang nai phadi जों Second Timothy chapter 1 verse 8. Second Timothy chapter 1 verse 8. Ang puriwana sini subrai ni bagai kok sanata lasidi pia bini bagai alongo tongnai ani bagai bota lasidi tamoke kaito nono phanduma tui kotma kaham ni bagai sebui bai baksa satok zakdi talasidi kaito ni kotma kaham ni bagai ang jelo choja alongo choja ani bagai bu talasidi takiri ni polsa jadi kaito ni kotma kaham ni bagai bui bai baksa satok zakdi ni sisa tomole satok zakdi sini sokat bangre ke satok zakdi ni si polsa iseng satok zakdi nai tabok sini motharago seng nugo beba no baikru temanai bai teman bai itu hai intong bai man hai bong simi Kristen tong bai su ge borol ni mung sering zak nai kri non Kristen ni mung na hor zak nai kri je age ke tonggo subu satok zago tabok ke satok zak mo kri kya tabok ke bag lai nong lai cha lai thang sa na hai koi lok lai tong bai amahai tabuk sun nugu get Mark chapter 8 verse 38. Mark chapter 8 verse 38. 38 hake kaito no kiriya ngai tongmani amol hamyani molo dumung no koroksa suk anotuyi pia ang samani kokno tuyi laji zake borok ni saslabo bini bupani sungsasa bai sungsasa ngai suare ketharok bai paipro a borok no tuyi lachi jagana nang kai to ni samno lachi ke Jisu Kristo je pro pai apro bobuno no lachi jagnai kai to ni buskango nisa gete ang Jeremia no tomaisa Jeremia tomaisa ang seraiko ang tabok Tisha boyo sunggratan ake kaitin kokpi dan cengnaik apa hai buta sari nisa temani mala sini jora krai bok pertemuan sama ya baso so ambia pas kai kana angkai jagrana ge angkai dan saya cabok tongwin nungwit tong tograna apa ya jadi no nang kebino siwu udino no ngene kebino nang bino sana nang nai able tabu nang kensan ni biti tongka ngene tani tong tabu khorsa nangi tongka nang tabu sama ya lo na ego so porina phadi ne tabung nu srona nang nai tabung nu bomana nang nai hai je kabang mo borok tabuk sumsok bai keplan sumsok ni bagai borok mana morkewo lamai rawi tong kubino siani bagai ega o kubino nang tinina sala nang nai bonik bok khana tong na de tong yeseng si nung bu khana tong na de tong yeseng si ang bu khana tong na de tong yeseng si ani bagai je prosen zoramana apronusen masathai Ani bagai ang tabuk serai kyo, ang tabuk pori tongko, ang tabuk dura engka, ang tabuk kajak drop, ang tabuk bersama drop, obohai some excuse ronin kokuri. Nirok pori ni mana Jeremiah chapter 1 verse 7 to 8. Or ang English report na. The Lord say to me, do not say, I'm you, for you shall go to all to whom I send you. And whatever I command you, you shall speak. Do not be afraid of their faces, for I am with you to deliver you, says the Lord. Ang jejagan ang non rohor mani jejagan arun tang kok piridi. Ang serai kota sadi. Ang omo haiko tasadi.
जों okok balai kan pir thai samung thang nai piana samung 18 verse 9 to 10 9 to 10 horsa subrai imango polno hai hnei saka ta kiridi kok samang tongdi samata chodi an nung bai tongo khoroksa pano nono dera rui mangla tamne hinke o town bisingo ani borok mangse kabam ta kiridi polno hai nei sao imango ta kiridi an nung bai tongo kaidor sung bai tong jodi sung kaidor nango am thuini nangsinai am thui ke te aro Christian ernai ga kaidor elau phai nai sung Christian ro ni thani o bisingo kaidor tongo Kristo buino sujog ro ke koi samung sa khaimi Kristo sungno kati ro itong ro ba sungno protection ro itongo sini thani tongo sak sung boni busa taburundi neng nini busa tongo agada bo chikon chu no pa handi khoroksa borok nini se phangkongku nini busa na buani paika neng kerak mang tu ti bono buroi tong na heda habla aga kai tor ka jot se phang kana ko bosi babang snam nai aga sini akong kan almighty god aga bos sungno haino klai tong na heda klai ya cuma ke ano omo haike umma bai ang omo haike umma bai ang buzak tokjat ma bai tei bo bonis hawa nai ke bo ngro nai bonis samung ni bagai teman male sing oro samung ni bagai si tongo Paul ba boni sagri ro jotono betar jaka teman bagi betar ja boni kok piran nang nai boni kok piran nang nai ke kai to ni mokolo usung sani langma kai to ni mokolo asuk teman asuk mulyaban ya asuk important ya Bible sung lugo 2 Corinthians chapter 4 verse 18 tamaisa sung nukma manai rok srap sani bagise nuk yang manai rok te pai playa ke nukma manai rok abo important ya nuk yang manai rok important kisini besar asuk important ya kai doni mokolo han bagino kai tor suga Yesus Kristo boni sagri rok no elau kai buthar nani buthar jak nani bagai ngia ke bo boni sagri rok bai ke bo boni sagri rok no buthar itam nai osungsar ni besar mangsi jotni se kotoku unke jisung obono sitai kaitor thiro ke bang thinai kaitor thangro ke bang thangnai pia kaitor thane si baba fan samung 23 verse 11 samung 23 verse 11 teini horo subrai Paul ni thani basa phai hai hnei saka bukha tordi neng oro Jerusalemo ani kok saka ake rumobo omo haino masagui nai Paul no tamisa Jerusalem neng ani kok sama hai tak rumo tang saidi de omo haino sung je jaga tongui sung kai tani kok sana ni neng tabok nong di neng aku tu lekha puri tong neng lekha puri tong college puri tong neng aro neng kok sana ni bagai nini samungka kai tin ko no kai ko thong kam no buino sai kana nen college bondu baya tong mana no lachiri mana neng kok sana nai pro dormo ko ngi ko podre por khoni mana ai mana sirpir thai gete kesa dabu nung sakri mai thang agot laya kabui arabo nang kai tin kok piran bagina arabo nung pir thai tabuk sunu ko mother god nai ro ama kai tor nai ro ang sang hong ni group ro tini tripro ko mang khana borok ke bui sikri hai pon bon busuk saktari nglai tong obo soidan si borok na dage ui tong okay sun je ke bui tong nai borok busuk saktar thai nung ke bui no ro yang ke dala no borok mai pine nang ke dala mai ya sani no sun ke bui no ro nang nai je dala no ya sak nai borok ke bui no ya sak mana ne bele kosto okay
abon nangdang no sanan so table de kaisa kong ke sing Matthew chapter 6 verse 25 ni sing politan ke nuko sengsani je tabok manai kunui tongnani chanani no sing belai wan so khangke sing kaitin kok no pirimaya tabok sengsani manai kuni no tui sing wana mane paiya dema sanai dema kanai kaitor siu tam bible so kaitor siu tam ke omo wan sok ma bible sing kaitin kok no pirimaya teman o kiri mani tong o buile besa o ma ke purngi tong an besa na ba ke purnai ang rubber bagan si sekang mana igra sinai hai si mana igra sinai abono sing yak obo bai sing kaito ni arni chali mana kaito ni samno khlai me yang kaito ni samno khlai ke Matthew chapter 6 verse 33 pai thagut maisa ani hani bagi si waso gradi ang nai mati si tong na nai gradi hake bewak no drok no nai nis ga omo haina bar bana ang masau chini borok no bising ngo belai kana kom ko bide sia eban ke pastor ro song ro kai tane hani bagi si waso gradi ke rubber bagan si waso gradi sinai changni ke to si waso gradi sinai komse kom nang le beton mai tong nam le omo no ko sang no khlai di hnai no kuthung lai rang roi tong nam le do lemon dok na maya phana ka nang le manai tong le ang le salsa bible pori ya kana ang dali kana sak sang no kai tane biskang go kai tane mokolo sak sang no bel lai kina haya hai ma tong zo temang na oboni bangai ang kisah pa mai tong le kamang maya parang kisah pa mai tong won bagi si rozak tong ang ketawa ang tanggai samang tangnani kokri keto samang tangi tong kaken tanah di orang motharo ba association motha nono ese salary do mane tanah di mana abon nawi neng tang di ang gosi ka amon yang tang sinai ikene maya kana abo ko obose kai tu ne hari bagi wan so gram ne ge pai di tini orang pai sinai ang kabang borok ama sunghomani tak ama kaito ba an hang hong ni kokrok no kisa record klai di ini an klayona kisa study kaitong ko ke sabta bisingono an upload kain ke hambai jotono naitong bagai surinai bogra kaitong no hambai ro ujarabo non ini kok thai bai hain hai khathan saro pikya kaitong no hambai sini bisingo hamya saya kawang tongi mana hamya wansong tongi mana ai barang kaito nengle je pro nakarnai kaito hamsak nai kaito jono phurung nai kaito jono nini nengbai tong nai tong rawani musuk nai kaito jono je pro nakarito kaito tini obutsen nini buskango payo sini kusumsa sabda hamya klaimar tong ke bebago nakadi table nini samgosen abonaro poge ini samgo ketal ke satar pimana ne kaitan subati nang semoda ke wo sengsal kanangai ane kotma ka no piridi getjen nini kotma ka hampir nani bagai sing bomo hai bekha ngmani na abono tini sing wansok laikya omo hai bekha no ngmani ne kaitan subati hanya hai ni thani beba ya pare bugra ji suning baisa apo kaitan thani surisa